Aumenta taxista den Union y autobusnan a yama un conferencia pa evita confusion. Nan a tuma nota cu e MB a keda publica den corant y lo ta na vigor dia 1 di juni caba. Sin embargo, ta un articulo cu e grupo preocupa aki no ta di acuerdo cune. Hopi di e taxistanan a tuma nota di e MB na momento cu el a sali den corant, unda cu awor kier bin padilanti y trece nan preocupacion. E prome instante tur hende cu a wak no a lesele na wak e puntonan, pero despues di bay lesa bek di dos biaha nos a bin wak e artikel 2 cu ta bisa e palabranan cu a catch nos atencion, ta e "zullen worden afgewezen". Nos a bay check den e landsverordening y nan a bisa un baño di awa frio a cay pa nos. Sin embargo, taxistanan den Union tin un carta abierto pa e mandatario, unda cu ta trece tur e preocupacionnan padilanti. Taxistanan ta pidi rectificacion riba introduccion di MB fecha dia 26 di mei, cu ta pa falta di seguridad, calidad y desconfiansa, desconfiansa, sorry, di transporte publico, atachando tur vergunninghouders di taxi, tur ongeregeld vervoer y autobus. Tampoco taxistanan no ta acepta artikel 2 riba MB fecha 26 di mei. E artikel 2 aki ta kita derecho den caso di un overschrijving e zullen worden afgewezen, ta hasta kitando derecho di un famia. Motibo principal ta cu ta un derecho di landsverordening AB 1995 GT 23. Artikel 5 lid 1 ta mas specifico cu ta na dos ocasion minister ta firma un overschrijving. Ora cu e vergunninghouder fayece of, den nos caso, un dokter di SVB declara e vergunninghouder no por traha mas. Segun vocero di taxistanan uni, e landsverordening ta acentua cu traspaso di permiso na momento cu algo pasa ta pa famia. Asina, sigui mantene e famia. E landsverordening ta reconoce dos ocasion ey so pa haci overschrijving, ningun otro. Taxistanan lo no permiti pa keda sin e derecho ey di artikel 5 lid 1. Cu artikel 5, tur 450 taxi tin mesun derecho, mescos cu e famia. No por acepta e MB artikel 2 pasobra un overschrijving lo bira a base di decision personal of politico y nos derecho lo no ta igual mas. E ponencia cu minister Oduber a trece na nos reunion durante 8 di juni, ta cu MB ta pa stop fenomeno di bendimento di vergunning. Y cu tur cos lo keda mescos. Taxistanan ta di opinion cu nos no ta esun cu ta firma e overschrijving, pero ta e mesun minister di transporte cu ta pone su firma. Tambe si tur cos ta keda mescos, pakico e ora cambio di artikel 5 lid 1 di landsverordening pa artikel 2 di MB. Pa ATV Canal G5, ami ta Rebecca Santos do Nascimento. E grupo di taxistanan den Union den conferencia a expresa nan malcontento y cu no ta di acuerdo cu e articulo di MB. E taxistanan ta spera cu e mandatario por reflexiona y mira e cambio aki mas di cerca.